Aloha mai kākou, pehea mākaukau anei ʻoukou e komo i ka ʻai kole me mākou? A, pono ʻoukou e hoʻomākaukau i kā ʻoukou um, ʻaina awakea, ʻoiai, you know, ʻo kēia ka wā o ka ʻai ʻana, ʻae? No laila hoʻomākaukau i kāu um, iʻa palai paha, me ka poi paha, a i ʻole kanawika paha, ʻo ia ka mea maʻalahi e hoʻomākaukau ai. A no laila, ʻae, hoʻomākaukau no ka mea hoʻomaka koke ana, ʻelima minuke e hoʻomaka ana kā kākou polokalamu ʻo ʻAi Kole. No laila, um, yeah, pīhoihoi wau no kēia polokalamu e hiki mai ana. No ka mea, um, e, e ʻike ana ʻoukou i ka nani o Maui, um, i ka, yeah, i ka piko o ke aloha ʻāina ma ʻaneʻi. Um, no ka mea, he nani kēia ʻāina. Nui ko mākou aloha iā ʻoukou no ko ʻoukou kipa ʻana mai iā mākou, ko ʻoukou launa pū ʻana me mākou i kēia wā e ʻai kolekole. Um, ua nui nā kanaka, mau nō ka nīnau, no ke aha ʻoukou i kapa ai kēia polokalamu ʻo ʻAi Kole? ʻAno ʻē. ʻAno ʻē no ka poʻe i ʻike ʻole i ka manaʻo, no laila, wehewehe ana wau iā ʻoukou i ka manaʻo o kēia. ʻO ka, ʻo ke kole, kamaʻāina paha ʻoukou i ke kole, he iʻa, ʻae, he iʻa ʻeleʻele me kēlā maka onaona ʻalani, um, a he ʻono nō, ʻae, kēlā kole. Ke palai ʻia, loaʻa kēlā ʻaila ʻalani. Kekahi poʻe, mālama ʻia kēlā ʻaila palai i nā mea like ʻole i loko o kēlā ʻaila ma muli o ka ʻono. Um, no laila, manaʻo au, a ʻo kēia kuʻu manaʻo, ʻaʻole wau ʻike inā pololei kēia, akā inā he manaʻo paha ke, ko kekahi um, e wehewehe mai. Akā, ʻōlelo mau ʻia ke kole maka onaona, ʻeā? Kēlā kole me kēlā ʻano maka onaona. A pēlā ke ʻano o ke kamaʻilio ʻana o ka poʻe Hawaiʻi, a ʻaʻole nui ka ʻōlelo ʻana, nui ka ʻōlelo ma o ka maka. No laila, um, ʻo ia kekahi manaʻo. A ʻo ka manaʻo ʻē aʻe, kēlā ʻano kole a nui ka ʻaila, nui ka ʻono, a pēlā nō ke, ke ʻano o ka walawalaʻau iā ke kamaʻilio kekahi kekahi iā kēlā ʻono o ka ʻaila. No laila, ke kamaʻilio kākou, ʻōlelo kākou, ah, you know, ʻono loa ke kole. ʻAe, inā maikaʻi ke kamaʻilio ʻana, inā maikaʻi ka, um, ka ʻōlelo, a laila pēlā nō ka ʻōlelo, ʻono nō ke kole. No laila, makemake wau e mahalo aku iā Kanaeokana um, no um, ko lākou kākoʻo ʻana mai um, i kēia polokalamu, ʻoiai ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi, he mea makamae no kākou ka lāhui, a ola ka ʻōlelo ma nā wahi like ʻole. No laila, ʻo Kanaeokana, he hui o kekahi mau kula, um, kula Hawaiʻi, ʻae. ʻO kēia mau kula, mea nui ka ʻōlelo Hawaiʻi, mea nui nā mea Hawaiʻi, moʻomeheu Hawaiʻi, mōʻaukala, moʻolelo Hawaiʻi. No laila, i loko nō o kēia mau mea, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ʻaʻole makemake mākou e, um, e ʻike kākou, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko nō o ka lumi papa wale nō. Makemake nō kākou e ʻike i ke ola ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi like ʻole ma kēia pae ʻāina. a puni ka honua paha. No laila, i loko o kēia polokalamu ʻo ʻAi Kole, pēlā nō e ʻike ai. No laila, mahalo iā Kanaeokana no ko lākou ʻae ʻoluʻolu iā mākou e mālama i kēia ʻano polokalamu i hele a kamaʻāina i nā kanaka like ʻole e ʻōlelo Hawaiʻi ana um, ma ko kākou pae ʻāina. Makemake wau e um, mahalo aku i ka poʻe e um, aloha mai nei iā mākou, ʻo ia hoʻi ʻo Aruna mai Vancouver, Canada, Philip Witt mai Alabama, Roseanne mai Illinois, Lafaitele Faitalia Ioane mai Wakinekona, mai Washington, Lynn mai Kaleponi, aloha, Noa Pope, kia ora, mai Aotearoa, kia ora! Aloha aku i kuʻu poʻe moʻopuna ma laila. Labu Molina mai Houston, Texas. Oh, nui nā kanaka ma nā wahi like ʻole a puni ka honua. No laila, maikaʻi kēia. E launa pū mai kākou i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ko kākou ʻōlelo nani loa. No laila, ua makemake wau e um, hōʻike iā ʻoukou i ka, i ka manaʻo, ke kumuhana no kēia lā. E moʻolelo a kole ana no kēia ʻāina ʻo Puʻukukui. A ʻo ʻano ʻokoʻa ka, ka, ko ʻoukou ʻikena, ʻae, i kēia lā, kuʻu kekahi. ʻOiai, ke nānā aku nei wau i ka mokupuni ʻo Molokaʻi a me Lānaʻi mai kuʻu wahi e noho ai. Ma hea lā wau e noho ai? Ma kēia hale ma Haelāʻau. Aia ʻo Haelāʻau ma lalo pono o Puʻukukui, ʻo Puʻukukui ka wēlau, ka nuʻu, o Mauna Kahalawai. Nui nā kanaka ʻōlelo, Mauna Kahalawai, oh, West Maui Mountains, pau kēlā inoa, pau loa, ʻae, ʻaʻole kākou ʻōlelo West Maui Mountains, ʻōlelo Mauna Kahalawai. Aia ʻelua mauna ma Maui, ʻo Haleakalā a me Mauna Kahalawai. ʻO ka nuʻu o o Mauna Kahalawai, ʻo ia hoʻi ʻo Puʻukukui. No laila kēia lā, e kipa ana i kēia wahi nani loa a me kēia poʻe hoa kipa. ʻO Pōmaikaʻi Kaniaʻōpio Crozier, kamaʻāina paha ʻoukou i kona inoa, kamaʻāina loa wau iā ia no ka mea ʻo ia nō kaʻu kāne, nāna nō e mālama i kēia wahi, ʻo ia ka manekia e mālama i kēia ʻāina, a me Kainoa Pestana, ʻo ia ka, ka mea, ʻo ia ka luna paha o ka hana ʻana ma kēia wahi, um, nā hana like ʻole e hana ai. A ʻo, ʻano ʻokoʻa ko lā, ko lākou hana ma kēia wahi, ʻaʻole nō like me nā wahi ʻē aʻe, um, a hiki iā lāua ke wehewehe mai. No laila, um, makemake wau e mahalo aku iā lāua no ko lāua kipa ʻana. Eia nō wau ma Haelāʻau. Aia wau ma kēia hale nei. Um, aia wau ma waho pono. Ke ʻike ʻoukou i kēia hale, aia wau ma mua uh, o ka hale. Um, so hiki iaʻu ke nānā i ke kai, i nā mokupuni, a aia ke kuahiwi ma hope oʻu. And aia ʻo Pōmaikaʻi a me Kainoa me ko lākou poʻe hoa e oli ana, um, e, e kono mai ana iā mākou e, e hoʻomaka i kēia polokalamu. No laila, makemake wau e, um, ʻae, e kono aku iā lākou, e oli no mākou i ka hoʻokipa ʻana i kēia wahi nani nei. Eia ʻo Puʻukukui pa. Eia ʻo Puʻukukui ka ua nō e unaʻi ana mōmilo ka lā i ka wai heleleʻi mai ka lani mai hōʻike mai ka nani ka mahaʻo a ke akua e aku leo kono e komo e mālama e. Mahalo, mahalo nui no ke kono ʻoluʻolu ʻana mai iā mākou e kipa iā ʻoukou ma kēia ʻāina nani loa. Um, nui kuʻu mahalo iā ʻolua i ko ʻolua kipa ʻana mai. Um, hiki iaʻu ke um, ʻike i ka nani o kēia wahi um, a me ke ola, ke ola o kēia wahi. No laila, like me ka mau, ka maʻamau o ko mākou hana ma ʻAikole, kono aku wau ia i nā hoa kipa e wehewehe liʻiliʻi i ko ʻolua moʻolelo, ka moʻolelo o ka moʻokūʻauhau, ka um, ia nā mea i, he aha, i hoʻopaipai, i hoʻoulu i ka ʻiʻini e hoʻomau ai i kēia ala o ka mālama ʻāina um, ma ke ʻano he Hawaiʻi. Um, no laila, aloha e kuʻu darling, pehea ʻoe? Aloha nō. Aloha nui. Pehea mākaukau? A, ua mākaukau nō. Akua, a nui ka haʻalulu, a pēlā aku, akā, hauʻoli wau. Ka noho pū ʻana ma kēia mauna me ʻoe a me ko kākou poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Hey. No laila, he mau kiʻi kāu e hōʻike ai iā mākou i ko ko kāua ʻohana. Um, no laila, nāu nō, wehewehe mai i kou moʻolelo um, no kēia mau kiʻi. No ka mea, hoihoi nō a he nui nō. Ah, A i kinohi, hoʻomaikaʻi wau ke Akua, a koʻu poʻe ʻohana, nā kūpuna, nā kumu a pēlā aku. No ka mea, na lākou i aʻo mai i ka ʻōlelo a na lākou i kau mai ke aloha i loko oʻu e hoʻomau i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a i loko nō koʻu ola. A you know, ua lohe pepeiao wau a koʻu poʻe kūpuna e ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻaʻole nō i maopopo ʻaʻole hiki ke ʻōlelo. Kēlā kiʻi o luna i waenakonu a me koʻu makuakāne a koʻu makuahine, a aia koʻu poʻe kūpuna ma hope ona, a koʻu makuahine, koʻu kupunahine, ʻo Mary Crozier, akā ma ka ʻAnakē Manny ma ka ʻaoʻao hema a kēlā kanaka lōʻihi a ʻano kūnihi ʻo ia, ʻo ia ʻo ʻAnakala Henry Duvauchelle. A nui kona aʻo ʻana mai iaʻu. Ua hānau a hānai ʻia wau ma Makakilo. A koʻu makuahine, a ma ka ʻaoʻao hema kēlā kiʻi ma ka nūpepa, e aʻo ana e pili ana ka hoʻomākaukau meaʻai, a ʻo Lynette Kaliko Crozier kona inoa, a he Williams ʻo ia no Anahola Kauaʻi. A kona hui ʻana A ʻo kona makuakāne, ʻo koʻu kupuna kāne ʻo Gilbert Kaliko Williams, aia i waenakonu me kaʻu muli loa ʻo Kalealoha. ʻO ia ke kahu poʻo o Līhuʻe First Church, a he mānaleo ʻo ia. A nui ka lohe ʻana o ka poʻe kūpuna ʻōlelo, akā, ka mea lohe pinepine wale nō, kulikuli kou waha. A ʻōlelo aku nā kūpuna, ʻaʻole nō kamaʻilio iaʻu. A no laila, ua lohe wau, akā ʻaʻohe nō i maopopo. A, a ua ʻiʻini wau e ʻike, he aha kā lākou mea e walaʻau aku ai i loko laila. A koʻu kupuna, koʻu kaikuahine, ʻo Kimberly, uh, Kawaiapōʻoluʻoluʻ Evans, a uh, aia Waenakonu, Kamehameha. Ma lalo o Sarah Quick, a aia ʻo ia ma ka makahiki ʻekolu, ʻo ia ka papa mua aʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻoi aku kona mau makahiki ma mua oʻu. A ua nui koʻu nānā ʻana koʻu kaikuahine, oh, mamake wau ʻōlelo Hawaiʻi e like me ia. A no laila, ke komo akula wau, a ʻano piʻi ka ʻiʻini, Akā, ua koikoi mau ʻia. A i ia manawa, nui ka paipai ʻana o ke kaiāulu ka ʻōlelo Kepanī. ʻŌlelo Kepanī, aia nā hana ka ʻōlelo Kepanī. Akā, koʻu mau mākua, koʻu makuahine, a nāna e aʻo i nā mea Hawaiʻi ma nā, ma nā kula, ma ka hīmeni a pēlā aku, ua paipai ʻo ia. A koʻu kupuna kāne, ʻeha ka naʻau, no ka mea, ua pāpā ʻia ka ʻōlelo. A ua pilikia ʻo ia ma ke kula ka wā pōkiʻi, no laila ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi koʻu makuahine a iā mākou. Akā, koʻu makuakāne, aia ma kēlā kiʻi na lākou e hāpai ana ko lākou lima, ʻo Michael Louis Crozier. Um, aia ʻo ia ma ke Constitutional Convention ka makahiki 1978. A i ia manawa lākou e i hoʻoholo ai a koho ʻo ia, lilo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻōlelo pālua o ke aupuni nei. A no laila, i loko nō koʻu ʻohana, a ʻaʻole ia he koho Ke ʻoe hele i ke kula, e aʻo ana ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A i koʻu hele ʻana ke kula, ua, ua komo wau ka ʻiʻini i loko oʻu e walaʻau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua nui nā kumu a ma ia manawa, ma ke kula kiʻekiʻe, kula nui, a hiki i kēia manawa ka poʻe kōkua mai. A kaʻu wahine, ʻo John Lake, a nā kūpuna, a pēlā aku. Um, a ʻike wau he kaiāulu ʻōlelo Hawaiʻi, makemake wau e komo. A ua hele akula wau i kēlā loʻi ma ka papa loʻi o Kānewai. Aia i Mānoa. Hele wau ma laila, a ʻike wau, nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, poʻe haole, poʻe Kepanī. Oh, ua kāhāhā wau, no ka mea, ʻo wau ka Hawaiʻi, ʻaʻole nō ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia poʻe a pau, ʻōlelo Hawaiʻi, nānā ka mahina, kilo, kuʻi ʻai. Ah, nui ka ʻiʻini i loko e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hele akula wau i ka hale pule, a ʻo Kamakua mau loa. ʻAʻole wau ʻike i ia manawa ʻo ia ka pule hāmau a haʻi ʻōlelo kēlā kēia poʻe. A ma ka hale pule, hīmeni ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, a pule ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, mālama ʻia nā hālāwai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua i loko nei nā momi kekahi o ka poʻe kupuna a ʻAnakē Pikake Pelekai, ʻAnakala Charlie Kaʻileo, Mama Gertrude Gold, kēia mau kūpuna a pau. Ma ke kula nui, lohe mākou ma ka lipine. Oh, palapala aku. A aia nō lākou e ola nei i loko o kēia hale pule. A hele aku wau ma laila. A hoʻi akula wau a mau a pili ʻana. A hoʻomaka koʻu makuahine hūnōwai e ʻōlelo mai iaʻu ʻo Antonia Kaneopio. A kāna mea i ʻōlelo mai, ʻaʻole loaʻa kēlā huaʻōlelo i loko o ka puke wehewehe ʻōlelo. Hoʻolohe wau iā ia, nānā akula wau i loko o ka puke, ʻae, ah, nui ka ʻike, a hoʻomau wau ka ʻike ʻana. Akā, kuʻu launa ʻana iā Keonilei Miki, Mikiela a pēlā aku ma kekahi holoholo ʻana, ua kāhāhā wau i kēia mau kamaliʻi e walaʻau ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A me ka manaʻo, mamake wau kaʻu mau keiki a pau e ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, hānau ʻia ʻo Kuanoni Pōmaikaʻi Waipahē Kaleialoha, a Kaʻolokalihau, a mālama ʻia mai ka Pūnana Leo, Kawaiahaʻo, Kaiapuni, a pēlā wale aku, ua kō ʻia. A kēia manawa, a no nā moʻopuna, nānā aku wau kaʻu mau moʻopuna ʻekolu, ka leo hone o ka lanakila, ka Waihoʻola, a me Honiʻala, makemake lākou ke ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe iā lākou, oh, nui ko lākou a hauʻoli, ua nā ka naʻau. A no laila, mahalo aku wau nā kūpuna, nā kahu, nā kūpuna i aʻo mai. Aia kahi kupuna ʻē aʻe ʻo ʻAnakala ʻAnakala Erika Anana. Wehewehe wau iā ia, akā ua noho pū wau me kēia kupuna mau makahiki. A nāna i aʻo mai ʻōlelo kekahi. Hoʻi ʻana i Kauaʻi, ʻōlelo aku kupuna kāne, kūlukulu ka waimaka. Hauʻoli ʻo ia. Ua ʻōʻili mai kahi moʻopuna mamake ʻauamo ke kuleana e kūpaʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole nō pau ka ʻōlelo i ka make, a ʻike wau kona hauʻoli, a hoʻomanaʻo au nā haʻawina o nā kūpuna. A no laila, nui kuʻu mahalo ke Akua no koʻu poʻe ʻohana a me ka poʻe kūpuna kaiāulu i aʻo mai. Mahalo nui, he nani nā moʻolelo, ʻoiai maopopo leʻa iaʻu kēia mau moʻolelo. Um, ʻoiai ua pili māua ma ka male 27 mau makahiki, mao le, ʻike leʻa wau i kēia mau mea. A he pōmaikaʻi nō kāua i ka nani o kēia poʻe aʻu e nānā nei ma kēia papa kaumaka, ʻoiai na lākou pākahi a pau a i ka, nā moʻopuna e i hoʻoulu mai i kēia ʻiʻini e mālama i nā mea makamae o ka lāhui. ʻO ia hoʻi, ʻaʻole no ka ʻōlelo wale nō, akā ola ka ʻōlelo i loko nō o ko kākou hana mālama ʻāina, aloha ʻāina. No laila, um, yeah, mahalo nui wau i kou mau moʻolelo. No laila, makemake wau e aloha aku iā ʻoe, Kainoa, pehea mai nei ʻoe? ʻAe, maikaʻi mau, aloha nō. Yeah. He nani, nani nō ʻolua ke ʻike aku, makemake wau e wehewehe kēlā. Mahalo. ʻAe. No laila, ke nānā aku wau i kēia mau kiʻi, ʻoiai, ʻano ʻōpiopio paha ʻoe, ʻaʻole like me kēlā ʻelemakule ma kou ʻaoʻao, nui kona moʻolelo, nui nā kiʻi e hōʻike ai. Um, ke hoʻomaka nei ʻoe i kou ala e hana ai, e, e ʻimi ai i ka ʻike o ka Hawaiʻi. Uh, Haʻaheo wau i kāu hana, no laila, makemake wau e lohe i kāu moʻolelo no kēia mau kiʻi āu i koho ai. A hiki nō. E nā koa kiaʻi, nā lehua makanoe, nā, nā lehua mamo o ka ʻāina, ʻanoʻai ke aloha iā ʻoukou pākahi. A ʻo wau Kainoa Pestana. A kēia mau kiʻi hoʻolele ʻia nei, a hoʻomaka ma luna ma ka ʻaoʻao hema, kahi kupuna wahine oʻu, kupuna kuakahi ʻo Winnie Manae Kahanaʻoe ka inoa. A hoihoi, hānau ʻo ia ma ʻaneʻi ma Honokahua, ma Maui nei, a ma Honolua Ranch nō hoʻi. A pau kēlā hoʻi i ke one, kuʻu one i Oʻahu, i Koʻolaupoko, a noho ana ma Waikāne mā. ʻO kāna keiki nō hoʻi ma ka ʻākau e pili ana ma kuʻu ʻaoʻao lei ana ma ke alo o ʻo kāna kaikamahine, ʻo Winifred Manae Chartrand. Um, ka makuahine kēlā o koʻu makuakāne ma kona ʻaoʻao, a laila ʻike ʻia kahi kiʻi o koʻu ʻohana, a ʻo koʻu makuakāne ia, ʻo James Pestana, a kona kūʻaoʻao, kona aloha nō hoʻi wahine ʻo Jocelyn Pestana. ʻO kahi muli o waena o kuʻu muli, ʻo Jaren Pestana ia, a ʻo wau nō kēlā, a laila ma kuʻu ʻaoʻao hema ʻo ka ka muli, ka pōkiʻi, ke kiʻekiʻe, ka lōʻihi ʻo Jayton Pestana, ʻo koʻu ʻohana kēlā. A koʻu mau kūpuna, lohe liʻiliʻi, lohe lihi ma ka ma ka pepeiao ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā e like me ka moʻolelo o nā kānaka o Hawaiʻi, pāpā ʻia A no laila, e like me kahi nei ʻōlelo, ka nui o ka ʻōlelo i lohe ʻia, a ma ka nukunuku wale nō. a kulikuli, a hāmau, pau, a lele. You know, kēlā ʻano ʻōlelo. Akā, a, hoʻomaopopo wau ma kuʻu wā liʻiliʻi, ua makemake wau e aʻo i nā mea Hawaiʻi. Hoʻomaopopo a haku wale nō wau i nā, i nā huaʻōlelo Hawaiʻi. Haku. Hoʻomeamea wale nō. ʻO wau hoʻokahi. Mea, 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 mea. A, kūnānā ʻana i hope, ʻo makeʻaka. Akā, ua ʻike ʻia ka loina, ka lawena Hawaiʻi e kuʻu ʻohana. A kēlā haka naʻu e hoʻopihapiha o ka ʻōlelo. A hele wau i ke kula i Kamehameha ma Kapālama, a ma laila kuʻu aʻo ʻana, ka luʻu ʻana i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻomaopopo wau, komo wau ma ka papa ʻumi, komo wau ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike i nā haumāna ʻē aʻe, ʻōlelo ana, ʻano pueko, o ma kēlā pae ʻano pueko, ʻano piʻi ka lili i loko oʻu. A kēlā ʻano uh, paʻu ʻimi i ka naʻauao. A laila, komo wau i loko o ke kula, puka ma Kamehameha, a pau kēlā, komo wau ma ka, ma ke kula o, ke kula nui o Hawaiʻi ma Hilo, a ma laila ka luʻu hou ʻana i loko o ka ʻōlelo, ka ʻōlelo. Uh, aʻo mai nā, nā pou, nā pou kihi, nā pou hana o ka ʻōlelo uh, e aʻo ana ma Hilo. Ma kuʻu kula ʻana, kuʻu haumāna ʻana ma laila, komo wau i loko o ka papa haʻiʻōlelo me kahi kumu uh, maikaʻi, he hoa nō ia nāna i hoʻoili mai i ka ke koʻikoʻi nā pōʻai, nā pōʻai like ʻole, uh, ma nā hana like ʻole. ʻŌlelo ʻo ia, a hiki ke kamanā ʻoe, a hiki ke ʻōlelo. ʻAʻole pono e lilo kumu wale nō ma, ma ke kula, ʻaʻole. Ma kāu mau mea a pau, hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. Mm -hmm. A ua pololei ʻo ia. Pau kēlā kuʻu puka ʻana, a hoʻi wau i ke one i, i Oʻahu. A kono ʻia e kahi uh, kumu aʻu ʻo Kīhei Nahaleʻā e uh, hoʻi i Heʻeia, i uka i Haʻikū, ma Waipā ma Papahana Kuola. Kuʻu hoʻi ʻana i laila, ola ka ʻōlelo ma laila. Kuʻu mau hoa hana, ka nui o lākou ʻōlelo Hawaiʻi, no laila i nā lā a pau, ola. Ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, inā nānā ʻoe ma kekahi kiʻi ma lalo o nā kūpuna wahine, aia kēia kiʻi ma Waipao, kahi ola ai ka ʻōlelo. A kēia he hanana ma laila, ʻike ʻia ʻo Kamanaʻopono Crabbe a ia mau hoa oʻu, nā kāne o ka Papa ʻAwalani. A kekahi, ʻekolu mākou ma loko o ia kiʻi e paʻa ai ka maile, kohu huelo. A lilo mākou he mau kākāʻōlelo. A ʻo ke kākāʻōlelo i ka wā kahiko, he he kanaka i, i akamai, naʻauao ma ka ʻōlelo, a ma nā moʻolelo, hiki ke kākā aku, kākā mai, a pāʻani ma ka ʻōlelo. A lilo mākou he mau kākāʻōlelo no ke aʻo ʻana ma kēia māhele o ka ʻawa, ka ʻoihana ʻawa. A laila, pau, puka, kekahi kiʻi me nā koko e lelewa ana. Hana kēlā ma Michelle e aʻo ana i ka hana i ke koko puʻupuʻu. A ʻo kēia mea a pau, ua aʻo ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A hoʻi kekahi kiʻi me nā kānaka ʻē aʻe, paʻa ma ka ʻōlelo. ʻIke ʻoe kekahi ke kiʻi hope o lalo ma waena o koʻu mau hoa papa hoa pili kēlā ʻo Awaiaulu. A ʻo Awaiaulu he papahana ia e hoʻomōhala ana i nā moʻolelo, ka leo o nā kūpuna i paʻa ma ka ma ke kaha ʻeleʻele o ka nūpepa. ʻO kā mākou hana heluhelu unuhi i hiki i nā kānaka e ʻike ai i ko kākou moʻomeheu, moʻokūʻauhau, mōʻaukala, nā mea e Hawaiʻi ai kākou. A laila, nā kiʻi ʻē aʻe me nā ʻalani, ʻo ia kaʻu mau hana ma uka nei ma Puʻukukui, ka mālama ʻana, ka ʻohi ʻana i nā koa, nā ʻanoʻano i i hiki ke kanu ʻia. I ulu kēlā hoi i loko o kākou no ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo a kākou. A no laila, ʻanoʻai kākou a pau. Mahalo nui. No laila, ʻoiai i hoʻopau ʻia, ua, ua nani loa nā, nā hana āu. Akā, ʻoiai i hoʻopau ʻia kēia wehewehe ʻana me nā kiʻi o kāu hana ma ʻaneʻi, um, Hiki paha iā kākou ʻekolu ke walaʻau no kā ʻolua hana. Ma hea ia wahi ʻo Puʻukukui? Um, a, a, ʻike wau, ʻaʻole no ka ʻohiʻohi ʻanoʻano wale nō ka hana āu. No laila, e hiki iā ʻolua ke haʻi mai, no ka mea, weliweli kekahi o nā hana a ʻoukou e hana ai ma kēia mauna. No laila, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai i kahi a me ka hana. Uh, yeah, hiki nō. Uh, kēia mau kiʻi uh, a kākou e ʻike nei ʻo ke kiʻi luna nui, uh, paʻi ʻia mai ka piko, kapa ʻia ʻo Puʻukukui. Uh, ʻo ia ka wēlau e like me kā Kumu i wehewehe ai, ʻo ka wēlau, ka nuʻu, ʻo ka piko ia o Mauna Kahālāwai e kapa nei ma o West Maui Mountains. Ka e like me kāna ʻōlelo pau, e hoʻāla hou, hoʻōla hou i ka inoa o Mauna Kahālāwai. Kahi e hālāwai ai nā wai, nā, nā awāwa a pau o kēia ʻaoʻao o Maui Nui. Um, inā nānā aku ʻoe ke alo nei iā Haleakalā, a ʻo Haleakalā ia, a, a lawa aku ka maka aia nō ʻo Wailuku. ʻO Wailuku ia ʻo ke awāwa nō hoʻi o ʻĪao. ʻO kēia kekahi ʻaoʻao o Mauna Kahālāwai o Palikea. A huli aku ma kēia, ma ka wahi o kēia ʻaoʻao, nā hono aʻo Piʻilani. Hoʻomaka ana ma Honokowai a holo aku ana Honokohau, Hononanā, a ia mau ʻāina o waena. A kēia kiʻi ma ka ʻaoʻao hema o ia wailele, ʻo ka hope ia o Honokohau. ʻO Honokohau ka lōʻihi, ka ʻoi o ka lōʻihi o nā awāwa o Maui a me Hawaiʻi. A wahi a kekahi mau kūpuna, ʻO Honokohau Falls kēia, wahi a kekahi, ʻo Kawēkiu kekahi inoa, a he kumu wai ʻole, a kēia ka wai e ola ai ko ka ʻaoʻao komohana o Maui. A nānā aku ʻoe ma kekahi kiʻi o ka nō hoʻi kēia, māua nō me ka maikaʻi, a pololei kāu ʻōlelo, ʻaʻole he a holo wale nō, ʻeā, he lele a kā mākou hana ʻai i uka loa. Hoʻolele ʻia mākou i loko no ka mālama ʻana i ko kākou ʻāina. ʻAʻole no ko Maui wale nō, akā, he mauna kēia na kākou a pau, a e like me Mauna Kea, kū kiaʻi mauna. A ʻoe kiaʻi kekahi i kekahi mauna, eia nō mākou nā kānaka ʻē aʻe e hana ana ma kēia ʻano hana, e kiaʻi ana i ko kākou mea iho. A no laila, eia kekahi kiʻi a kā mākou hana, ka hiki ʻana i ko mākou wahi e hele ai, e mālama ai, e hoʻōla ai. A ʻeā, ʻo ia kekahi o nā kiʻi nani, ka ʻikena maikaʻi, a eia nō kekahi mau kiʻi aʻe, a ka pōmaikaʻi pāwewe. Hiki? Yeah, hiki nō. Aia nō maʻa māua ka noho ʻana me kēia ʻia, a nani ka pālule, a ʻoiai māua he poʻe mahi ʻai, he poʻe mālama wao akua, ka ʻahupuaʻa holoʻokoʻa, a ʻEhia mau ʻeka? A ka, ka luna ma ka wao akua he 9 kaukani ʻeka a ʻoi, a ka lalo mai hoʻokahi ʻaoʻao hema a ka ʻaoʻao ʻākau he 23 kaukani ʻeka. A ʻelima wale nō a mākou. A no laila, ʻano a ka hana. Noho kekahi mau lā, i lele ma ka pinao, pēlā aku. A no laila, mahalo iā Kanaeokana ke kono ʻana mai no kēia kole ʻana. A i ko mākou lele ʻana, mālama mākou ka nā mea kanu, nā mea ola, nā mea a pau mai ka nuʻu a hiki ke kai. A ʻo ka ʻōhiʻa lehua, aia ma ka ʻaoʻao hema o luna, ke pono, a ʻo ia ka pōhaku kihi o ka wao akua. Ka hapa nui o ka wao akua, ʻo ka ʻōhiʻa lehua ka mea hoʻopaʻa ka nahele a ka uhiwai. A no laila, ko mākou kilo ʻana, mai ka nānā ʻana ka uhiwai, ke ʻano o nā ao manu he aha lā, a hiki ka heleleʻi ʻana o ka ua i, i uka nei, a hiki ko ka hiki ʻana i kai. No laila, pono e mālama ka ʻōhiʻa lehua, ʻano kamaʻāina kākou a pau ka pilikia ma ka moku o Keawe a kekahi o nā moku me, me pepehi ka luku ʻōhiʻa o a me ka huli ʻōhiʻa e hoʻopau ana ka ʻōhiʻa. Ma laila e noho ai nā holoholona, ma laila e hopu ai ka wai, a puka mai he punawai, he wailele, a kahe ka wai. ʻO ia ka puʻe, ia mea kanu, a pelu ʻia kona lihilihi, akā, no neʻi, no kēia mauna wale nō kēia mea kanu. A ma ka ʻōlelo haole, a he Lobelia gloromontis, akā, no mākou, a he puʻe. A kēia poʻe ʻoha wai, nā mea like ʻole, ua, ua loli a, a pelu ʻia ka nuku manu a pēlā pū me kēia mau mea kanu i ka wā like ma ma kahi o hoʻokahi kaukani makahiki. A no laila, mālama mākou kēia mau mea kākaʻikahi. A ma ka lalo, a ʻo ia ke olonā. A no laila, mālama mākou olonā, a hoʻāʻo hoʻokumu i lile olonā, i hiki ke mea, ʻohi hou ke olonā ʻana ke kaola ka ʻupena a ka nae. ʻO ka nae o Kana, ʻo ia nō ka nae e hana ai ka ʻahuʻula. Inā he aliʻi, pono e hoʻāhu me he aliʻi, pono ke olonā. Ua like ke olonā me nā kaimana, me nā gula. i ka wā kahiko, a like pū nō me kēia manawa. A no laila, koʻikoʻi kēia mau mea no ko kākou moʻomeheu, a no ko kākou loina, a e loaʻa kēia mau mea a pili nā manu. Akā, ʻano... No, ʻo ia nō ka ʻokoʻa, no, no ka poʻe conservation, mālama lākou no ke ola ʻana o kēia mea. ʻO, no ka Hawaiʻi, ʻo kēlā manaʻo o conservation, mālama ʻia kēia mau mea no ka hoʻohana ʻia o kēia mau mea. ʻAe, ʻo ia, ʻo ia ke kumu i hāʻawi ʻia mai kēia mau mea na ke Akua e hoʻohana i kēia mau mea no nā mea like ʻole. Um, ʻaʻole no ka nani wale nō, ʻaʻole no ka hoʻonaninani i ke kuahiwi, no ka mālama ʻana i nā kanaka. No laila, ʻano ʻokoʻa kēlā manaʻo, yeah, o ka loina o ka mālama ʻana i kēia mau mea. And ʻike mākou, um, uh, wā o Piʻilani ma mua, he mea nui. Uh, no laila, hoʻāʻo nui nō mākou e mālama e like me nā aliʻi a me nā ʻohana ma mua, no nā hanauna hou. Kēlā kiʻi o lalo hiki ke ʻike mai luna a ka lalo ke kūʻono. A no laila, aʻo mākou i nā keiki e like me koʻu wā liʻiliʻi, a aʻo mai nā kūpuna, koʻu poʻe mākua i ka mālama ʻāina ʻana. Pono e hā, you know, a e mālama ma ka hana ka ʻike, ʻaʻole ma ka lohe pepeiao wale nō. Akā, pōmaikaʻi iā māua a mākou a pau i ke ʻike ka pūnohu, ʻeā, nā ānuenue, a he ʻāina nani. Akā, he hōʻailona kēlā iā mākou no ko ke Akua hoʻopōmaikaʻi ʻana mai iā kākou a me, me ke olakino maikaʻi a no kona mana ke holo pono nei nā mea a pau. A no laila, ana hana kēia mau mea, ʻo ma, ʻo mākou, Mahalo nui. He nani kēia mau mea. Uh, ʻike wau, mālama ʻoukou kekahi, ʻaʻole nā mea kanu wale nō, akā nā mea, um, nā holoholona. Yeah? No laila, ʻo kēia mau holoholona e noho ana ma kēia wahi nei, um, hoihoi loa lākou ma kahi a pau. A he poʻe, um, he poʻe ʻohana nō lākou. A e, e, kekahi o lākou he poʻe kupuna, um, no laila he pilina ko kākou me kēia mau mea ola. ʻAʻole lākou he mau mea ʻokoʻa mai iā kākou. ʻAe, he ʻohana nō. No laila, hiki paha ke wehewehe mai i kēia mea nani. Yeah, hiki nō. Uh, ko hāpai ʻana i kēlā ʻōlelo, he ʻohana kākou me ka ʻāina, me ka wai, a ia mau mea, a ia mau mea aku. Hoʻomaopopo wau i kekahi ʻōlelo a kekahi kupuna ma Kona, ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole kēia ʻo ka resource management, akā he source kinship nō hoʻi kēlā. Mm, nani. Kuanaʻike kēlā e, uh, e ʻohana ana. ʻO ia pili hoʻokahi nō e like me ka mālama ʻana i nā kūpuna. ʻO ka mālama ʻana i ka ʻōhiʻa, he kupuna ia. ʻŌlelo ʻia ma ka moʻo, moʻokūʻauhau, ke Kumulipo, a me ka moʻolelo a ke Akua. ʻO ia mau mea a pau ma mua o kākou kānaka, ʻo ka hopena, mālama e like me Hāloa, mālama i ke kaikuaʻana, ʻaʻole nāna e mālama i ke kaikaina. A no laila, pololei kāu ʻōlelo, pololei loa. A ʻo kēia kekahi o nā hoahānau nō hoʻi, a ʻike ʻia he ʻiʻiwi nā manu a lele o uka. A na lākou mūkīkī a ma ma nā pua like ʻole, a ka lehua, a puʻe, ua like, ʻike ʻia ka like o ka nuku me ka pua o ka puʻe. A ʻo ia kēlā ulu like ʻana o, o nā mea Hawaiʻi. Kā mākou hana, a kilo. I lohe mākou, hoʻolohe i nā kani o nā manu, a helu, i hiki ke ʻike ʻo wai kēlā mau, he, he aha kēlā mau manu e noho mau nei. No ka mea, a i ka manawa ʻano hopohopo kākou, ua pau. nā manu Hawaiʻi. A pau lākou, pau pū nā pua. You know, a ʻaʻahe ola ʻana o ka pua ma loko o kēlā ʻehu ola. A ʻike ʻia kekahi kiʻi o ka pinao, aia nō nā pinao, nā mana a pau ma uka nei, a ma kahawai, ʻike ʻia ma ka ma nā moʻolelo lāʻie lohelohe. A kēia mau ʻiniseka noho kahawai ma ka ʻaoʻao ʻākau he kāhuli, pūpū Kaneohe. A aia nō ke ulu nei ma luna o ka maile, a uluwehi ka maile ma uka nei. A pehea ka nui o kēia pūpū? ʻAʻole nō like me ka mea a kākou e, e nānā nei. Pololei, pololei. ʻAʻole like me ka mea a ʻApelika, yeah? Uh, e, e. Liʻiliʻi. A paʻakikī ka, ka ʻimi ʻana. A loaʻa. Uh, Hulō! Hulō! He, ha, he hapahā paha o ka ʻumi keneka, ka ʻumi yeah. kenikeni. ʻIke ʻia he lau maile kēlā, lau liʻi. He ʻuʻuku. ʻUʻuku, liʻiliʻi. E, paʻakikī ka huli ʻana i kēlā. Ka huli. Ka huli, yeah, ka huli, ka huli, no ka mea pono e huli. Kāhāhā ke loaʻa kekahi. A, akā, inā ua maʻa ʻoe, a i ka wā, mea, ua noe, a ua lili, a ʻike ʻoe, ʻōmalumalu aia lākou e kolokolo ana ma luna o ka maile. You know? Inā pā ka lā wela, a peʻe lākou. ʻAno like me kākou ka Hawaii, pono e noʻonoʻo me ka Hawaii. Inā wela, aia kākou i kai o i ka malu. ʻAʻole kākou noho i ka lā. A, akā, i ka wā ʻoluʻolu, a ma laila e puka mai ai a hoʻolauleʻa. A he aha ka waiwai o kēia pūpū i ka wao nahele? Ka pūpū nāna e, e uh, hana i ka meaʻai no nā mea kanu. Mālama i ka maʻemaʻe o nā, o nā lau i hiki ke ʻoʻomo ʻia kēlā a ka ikaika o ka lā. Na, la, na kēlā e uh, hānai i ka mea kanu. Mm -hmm. E like me ka hale, yeah? Uh, kēlā mau solar panels o kēia lā, pau i ka, i ka lepo, pau pū ka hale, a he... Ulu ka limu, ulu ka limu ma luna o ka solar panel, ʻaʻole pā ka lā. A, oh, yeah. Ne, ʻemo kēlā limu, a no laila, a kēia mau kāhuli, a, yeah. Kolekole lākou, you know, ʻai nui lākou ko lākou kolokolo ʻana. I ola maikaʻi ʻo ka maile ʻoe, ʻo ka ʻōhiʻa ʻoe, a pēlā pū, you know, a lilo nā ko lākou kūkae, nā mea a pau, he mea maikaʻi a hoʻomomona lepo. So ua kūkulu ʻoukou i kekahi snail exclosure, hiki ke wehewehe mai i kēlā, he aha ia mea? A i mea aha kēlā? I mea nō hoʻi e palekana ai, e hoʻomalu ai i nā, nā kāhuli Hawaiʻi. A kūkulu ʻia ma kai iho, a ma uka o Kahana, ma Kaʻula Lewalewa, a Kaʻula Lewelewe ma kekahi, o no ka mālama ʻana i nā, nā kāhuli Hawaiʻi. No ka mea, aia nō kekahi pūpū ʻino loa nāna e ʻai i kā kākou mea Hawaiʻi. No laila. A me ka ʻiole kekahi. A me ka ʻiole, ka, uh, ka moʻo Jackson nō hoʻi. Huh. So, i mea e uh, hoʻomāhuahua ai, me ʻaʻole kākou mālama, e pau ana i kēia pūpū kapa ʻia he Rosy Wolf Snail. A uh, hahai ʻia ka hele ʻana o ka mea Hawaiʻi, hahai aku nō kēia ma luna, poʻi, ʻai a pau. Ha? No ka mea, kekahi poʻe naʻaupō, ʻaʻole lākou hoʻolohe nā kūpuna, ʻaʻole lākou pule, ʻaʻole lohe ka Hawaiʻi. A no laila, ʻupu aʻela kēia manaʻo, ah, pilikia ma neʻi, lawe mai kekahi mea mai ka ʻāina ʻē, lawe mai ma neʻi. A ko lākou waiho ʻana, ah, pilikia. Ko lākou pane, kiʻi kekahi mea hou aku mai ka ʻāina ʻē, lawe mai. ʻElua pilikia kēia manawa. ʻAʻole pēlā. ʻO kākou ka Hawaiʻi, inā pilikia kekahi mea, hemo ʻoe kēlā pilikia. ʻAʻole ʻano kau kekahi pilikia hou e kūpale ai. A no laila, kēia ʻano wahi mālama ka pūpū, he hapa ʻeka, he ʻano kona nui. A ʻōlelo ka poʻe he hale paʻahao no nā kāhuli. ʻAʻole. He haukapila. Inā nānā ko kākou aliʻi i. ka wā maʻi, a kūkulu lākou ka haukapila Queens e mālama i ko kākou poʻe ʻōmaʻimaʻi. A hiki nō ke ola ʻāina hoʻopulapula, hiki ke ola a māhuahua a hoʻoulu lāhui nui nā pulapula a ma hope aku maikaʻi. A no laila, nānā mākou nā moʻolelo ka hana o ko kākou poʻe aliʻi ma mua, hoʻāʻo e palekana aku ai kēia mau mea koʻikoʻi a kākaʻikahi. A, you know, kāna ʻōlelo e pili ana nā pinao, a i loko o ia kiʻi, aia nō lā e hoʻoipoipo ana kekahi, a no kākaʻikahi ka ʻike ʻana kēlā. A iā māua i ka nāhelehele, oh, ʻano nānā kīwī ke nānā aku. E nānā ke hoʻoipoipo nei, hey, hoʻoulu lāhui, a ʻo nei haku mele ma hope, you know. A, but, but ʻo ia ka leʻaleʻa, a, ʻike o nā moʻolelo, ʻōlelo a ke, a ua lohe i loko o nā moʻolelo o Kalapana, ʻo Kawelo, ʻo ʻike ʻana kēia mau mea, oh, nui ka hoi. A ma nā kahawai, a ko mākou iho ʻana, hahai pū ka wai mai ka nuʻu a hiki i lalo, a hiki ke ʻike kēia mau kiʻi. Yeah, no laila, kēia mau kiʻi o lalo e like me ke kahawai, yeah, ka, ka kahe ʻana o ka wai. ʻIke ʻia ma ka ʻaoʻao hema, he mau ʻōpae, ʻōpae kuahiwi, ʻōpae kahawai o kēia ʻāina. Um, komo mākou i loko helu, yeah. Uh, ka mea o waena ʻike ʻia ka um, uh, ka ʻoʻopu, ʻaoʻao he hihiwai nō hoʻi kēia. A ola kēia mau mea i loko o nā kahawai o nā hono aʻo Piʻilani. A ʻike ʻia ke ola o kēia, ʻike ʻia ke ola o ka ʻāina. A ʻo kā mākou mea kia nui ʻo ka wai, ʻo Puʻukukui Watershed, ʻo ia ka mālama ʻana i ka wai. Mālama i ka wai, ola nā mea e ola ai ka wai. No laila, ʻike ʻia nā mea o luna o ke kaha ʻo ka wao akua kēlā, i nā hoʻomea, hoʻomoeā ke kahe ʻana o ka wai, ʻike ʻia ka ʻōpae, a ka hihiwai, a laila, Hōʻea ana kēia kahawai i kai, e like me kēlā oli a kākou e ʻike nei ka wai a Kāne, a ka ʻana i kēlā wai. A, ʻōlelo ʻia. oli? A, a he wī a he nīnau, a e wī, wī mai ʻo ia iaʻu i hea ka wai a Kāne. I hea ka wai a Kāne. A, ai i luna, i lalo ma nā kihi ʻehā, ʻeā, ai i ke kuahiwi, ai i ke kai. A ʻike ʻia ma o kēia kiʻi a kēlā kahe ʻana o ka wai, a ke kahe ʻana o ke ola, ke ahe, ka, ke kahe ʻana o ka ʻohana, a ke kahe ʻana o kā kākou Hawaiʻi. A ma ke, ka, ke kiʻi hope, ʻike ʻia nā haumāna o Kamehameha e kū haʻaheo ana ma Honolua. Kēia kiʻi paʻi ʻia ma ka ka haʻalele ʻana o Hōkūleʻa, hoʻi hou i Kahiki. A ma kona manawa mua i hele ai i Kahiki, haʻalele ʻo ia mai Maui, mai Honolua. A iho ʻo ia hoʻi i ka ʻāina kupuna. A no laila, kēia wā, ʻelua paha makahiki aku nei, ua paʻa ʻo Honolua i ka Hawaiʻi. A haʻi wau i nā haumāna, e, e hoʻomanaʻo ʻoe i kēia. No ka mea, ko mākou, nā kānaka o Maui, maʻa ka hele ʻana i laila. Poʻe ʻilikea wale nō, poʻe haole, no waho, malihini. Kākaʻikahi ka ʻike ʻana i kekahi Hawaiʻi, o kekahi ʻōiwi o ka ʻāina. Kākaʻikahi. Haʻi wau iā lākou, kēia lā, hoʻomanaʻo, puka hoʻokahi kaukani Hawaiʻi ma kēlā wahi. Holi, aia nō Hōkūleʻa, oh, piʻi ka manene. Pēlā kēlā e hoʻomanaʻo ai kēlā mau haumāna, a ʻo wau, ʻo nā kānaka o Puʻukukui kekahi. ʻO nā kānaka o ke kaia, o ke kaiāulu. Kono ʻia ko Maui, no ka mea, kēlā waʻa, ke ʻāina o kākou, no kākou nō ia. A no laila, kēia kiʻi, kēia mau kiʻi, no ka mālama ʻana i ka wai, a ola kākou. Yeah. Nui kuʻu mahalo iā ʻolua. Mama, mamake wau e um, hui pū kākou, uh, he mau nīnau kaʻu um, no ʻolua. ʻOiai ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka mea nui o kēia polokalamu ʻo ʻAikole, ua mamake wau e nīnau iā ʻolua, he aha ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o kēia wahi hana o ʻolua? Pehea e ola ai ka ʻōlelo? He mea nui ka ʻōlelo. Kekahi manawa e no māua ma ka leki ʻōlelo Hawaiʻi ana ma ka pinao, a e kelekiko ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. He mea nui no ka mea, ʻaʻale nō pau ka ʻōlelo i ka make, ʻaʻale noho ma ka lumi papa wale nō. Ma laila wau i aʻo ai, akā ua aʻo wau ma ka loʻi, a ma ke kūkulu hale ʻana, a ma nā hana like ʻole. A no laila, ʻo mākou ka poʻe Hawaiʻi, mau nō ke ola. A no laila, ke komo i loko o kēia ʻano wahi, maʻa nā mea a pau i ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Ke ʻōlelo aku i nā pinao, nā kumulāʻau, ua maʻa ko lākou pepeiao i ka ʻōlelo. A ke komo mai nā keiki o ka Pūnana Leo, Kaiapuni, a pēlā aku ma neʻi, ha, hauʻoli lākou E ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ʻAnakala. A, nānā kēia mea kanu ʻo ka uluhe, ʻo ka ʻōhiʻa, ʻo ka ʻōlelo kēia mau mea he, he mau inoa Hawaiʻi ko lākou. A he mau kahu mālama Hawaiʻi mākou. No laila, he mea nui ka ʻōlelo ʻana no nā hanauna ma hope aku. A pau koʻu mau lā ma ka honua nei, hiki i kaʻu mau moʻopuna kuakahi a mau loa aku ke lohe i ka ʻōlelo e nā kahu mālama Hawaiʻi ko kākou pae ʻāina. No ka mea, ʻo ia ko ke Akua makana iā kākou. ʻO ia kaʻu i ʻike ai ma ka hale pule. Ua aʻo wau i loko o mana o ke Akua ola. Ua ola ka ʻōlelo a Iesū a ke Akua i loko o kēia makana āna i hāʻawi mai iā mākou. No laila, ʻaʻole pono i nā mohaole, ʻoiai ua walewaha mau a a hiki ke kamaʻilio ʻē aʻe. E hauʻoli nā kūpuna. Ia kou manaʻo Kainoa. A pololei Kainei ʻōlelo. No māua, ʻōlelo Hawaiʻi i nā manawa a pau. Inā hiki, inā hiki, pono. Me No ʻaʻole, laila, moho, o pau manawa. Eo. no laila, ʻike wau, um, ʻOiai ʻaʻole ʻolua wale nō nā mea hana aia kekahi poʻe ʻē aʻe, pehea e ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi no lākou kekahi? He mea, he mea hoʻokaʻawale iā ʻoukou, he mea hoʻopili iā ʻoukou, pehea? Pili nō. A kekahi mana, uh, ma mua, aʻo wau i ka papa ʻōlelo i nā limahana o Puʻukukui. Uh, aʻo i nā mea liʻiliʻi, maʻalahi, akā nā mea i laha i nā mana a pau. A kiʻi ʻoe i kēia, hoʻihoʻi kēia, nānā i kēlā, uh, nā mea maʻalahi. No ka mea, he ola ko laila, e like me ke keiki. E pēlā e hoʻomaka ai. A ʻo ia, inā hiki i ke keiki, hiki i ka makua. Pololei. No laila, um, he mau manaʻo paha ko ʻolua e hoʻopaipai ai i nā kanaka e hoʻolohe ana kēia lā, e nānā mai ana iā ʻolua me ka hana. Um, no ka mea, ʻike wau, ʻo kekahi poʻe keiki ma, ma ke kula, ʻaʻohe o lākou hoihoi i kekahi mau mea ma loko o ka lumi papa. Hauʻoli loa ko lākou naʻau e puka aku mai ka lumi, mai ka hale, mai kekahi wahi paʻa loa i waho i, i ka ʻāina. A pehea ko ʻolua manaʻo e hoʻopaipai iā lākou e hoʻomau ai i kēia ala hele? Uh, no ka mea, kekahi manawa ʻaʻole, ʻaʻole maopopo iā lākou pehea e holomua ai i kēia ʻano hana. Uh, hoʻohuli ka lima i lalo, komo i loko o ka hana. Uh, mai kali. ʻAʻole ʻo kēia ka wā kali, no ka mea, ke hoʻoulu nei kākou. Ke kanu nei, ke ʻohi nei nā ʻanoʻano, uh, ke kanu nei, ke mālama nei, a ke kali nei, ʻo ke ʻano hua nei, ka hana a uh, ʻoukou nō hoʻi, nā, nā alakaʻi o mua o mākou, nā, nā hanauna hou. A, a inā makemake. ʻO ka hoihoi ke ke ʻimi aku nei mākou i mau limahana hou ma neʻi. A komo mai, a piʻi mai, leka uila mai inā he hoihoi, no ka mea, he leʻaleʻa. A paʻa ke kilo o ka hana, ʻaʻale he maʻalahi. Akā ʻo ka maʻalahi, ʻaʻale, ʻaʻahe. Yeah. A ke ʻimi nei mākou i mau uh, hoihoi, akamai, mākaukau ma ka ʻōlelo, ma nā moʻolelo, ma ka moʻomeheu, ma kilo, ma ke kilo, ma nā mea Hawaiʻi like ʻole. No ka mea, ʻo kēia mea o ka mālama ʻana, mālama ʻāina, no kākou kēlā kuleana. ʻAʻole hiki ke kaukaʻi ma luna o haʻi. Pololei. No kākou ka ʻāina, na kākou ka ʻōlelo. Komo mai. A, a no kākou ka hoʻoholo i ka pono. Pololei. O ko kākou mau kuleana. A ʻōlelo mai nā kūpuna, koʻu mau kūpuna, a hahai nō ka ua i ka ulu lāʻau. Laila, inā ʻoe hahai ka ua, a kēlā wai, i wai. Laila, loaʻa kēia mau ʻike. Hele wale nō ʻoe, huli aku ke kumu. But, hiki nō ke komo mai, kelepona mai, leka uila mai, a ke uli nei mākou ke you know? A, hahai kou naʻau. A makemake ʻoe e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, mai noʻonoʻo i ka hana. E loaʻa ana kēia hana. Inā ʻeleu ʻoe mamake pāʻani i waho, ʻo mākou, ʻaʻole nō he hana, he ʻano pāʻani, kahi manawa i uka, i kahawai, i kai, nana ke kō, oh, nui ka leʻaleʻa. Na ia ko hauʻoli. A ke Akua alakaʻi iā ʻoe. Maikaʻi. Ua makemake wau e mahalo iā ʻolua i ko ʻolua hana maikaʻi, ko ʻoukou hana nui, hana maikaʻi. A ʻike wau, um, nui ka poʻe volunteer, kōkua wale iā ʻoukou. Um, a he kono kēia kekahi iā uh, i, i nā kanaka makemake e kōkua wale. Um, a e komo i loko o ka hana me ʻoukou. No laila, um, Yeah, makemake wau e mahalo aku iā ʻolua i ko ʻolua hana. A eia kekahi, mamake wau e mahalo aku iā um, Herb a me Dee Coyle no kēia mau kiʻi a ʻoukou e nānā nei. No ka mea, um, ʻaʻole kēia mau kiʻi he mau kiʻi ma ke kelepona. Hiki iā ʻoukou ke ʻike ka nani um, o kēia mau kiʻi. No laila, ʻo kēia nā kiʻi kūhelu o Puʻukukui Watershed. No laila, e ʻoluʻolu, e hoʻohana i kēia mau kiʻi me ka ʻāpono ʻole o um, PKV, yeah? Um, na lākou e, e kōkua iā ʻoukou me kēia mau kiʻi. A inā he manaʻo paha ko ʻoukou e, um, e hui ai um, me lākou a i ʻole makemake ʻoukou e nīele i ka hana ma Puʻukukui Watershed, no ka mea, ʻike wau loaʻa iā lākou kekahi mau kūlana kēia manawa um, e hana ai me lākou. A uh, hoihoi paha ʻoukou i kēlā ʻano hana eia nō ka ʻikepili ʻae Puʻukukui Watershed 4900 Honoapiʻilani Highway. Um, a i ʻole hiki ke leka uila aku iā Pōmaikaʻi, a i ʻole kelepona iā ia. Um, a i ʻole inā hoihoi ʻoukou e nānā i ko lākou hana, hiki ke hele i ka pūnaewele, yeah, puʻukukui.org. Um, inā hoihoi. Ua mamake wau e hoʻopau i kēia um, ke hiki mai nei ka hopena o kēia polokalamu, no laila ua mamake wau e hōʻike iā ʻoukou i kēia mau kiʻi o kēia poʻe keiki o ka Pūnana Leo. Ua piʻi mai lāua i mau lā aku nei me ko lāua poʻe makuahine, ka māmā me ka palule ʻalani, he mea hana ʻo ia, he mea kōkua ʻo ia i kēia wahi ʻo Puʻukukui, a no laila, hele mai lāua i ʻaneʻi, a hoihoi no ka mea ua hiki iā lāua ke komo i loko o ka Zoom me ko lāua poʻe hoa mai Pūnana Leo e um, e kūkā kamaʻilio no nā mea a lākou e hana nei ma Puʻukukui. No laila, um, yeah, ua mamake wau e hōʻike aku iā ʻoukou i kēia mau kiʻi, ʻoiai he nani. Mālama kākou i ko kākou ʻāina no nā hanauna e hiki mai ana. ʻO ia ka mea nui. Ola kākou i ola ai nā hanauna e hiki mai ana. ʻAe. No laila, pono kākou e mālama i nā mea i hāʻawi ʻia mai iā kākou a pau. ʻO ka mea nui kēia ʻāina nani o kākou. ʻAe. No mākou ma Maui nei, ʻo Puʻukukui, he wahi nani, he wahi makamae, he momi nō. No laila, na, no kākou a pau, ma nā mokupuni a pau e mālama i kēia kuleana. Um, no laila, e, e hiki mai nei ka wā e pau ai, no laila ua mamake wau e hoʻopau me kekahi mau mele o ka poʻe um, hana ma Puʻukukui. No laila, e hoʻolohe a laila hoʻi mai naʻu nō hōʻike iā ʻoukou i kekahi mau hoʻolaha. Hiki nō, nānā kēia hui. Oh, ka nani, mahalo nui. ʻIke wau, mākaukau lākou me kekahi hana hou, okay. So, uh, you know, ua, ua, ua ʻike lākou, ma muli o ka nani a me ka nahenahe o ko lākou leo, e ʻike ana, makemake ʻoukou e nānā hou, hoʻolohe hou i kekahi mele hou. No laila, um, pehea, pehea, hiki iā ʻoukou ke hana hou i kekahi mele? Mahalo, mahalo nui. ʻOnipaʻa. Sīha, nani loa. Ah, pololei kēlā, kēlā mele hope, ʻae, ola kākou, ʻonipaʻa kākou, mai hāʻawi pio. ʻAe, ua mālama ko kākou poʻe kūpuna i kēia wahi, pono kākou e hoʻomau i kēia hana. Ua mamake wau e mahalo i nā kanaka i hāʻawi mai, i hōʻike mai ko lākou manaʻo, ʻo ia hoʻi nā ʻIlima Gaison, ʻōlelo ʻo ia, miho nahenahe, hulali nahenahe, nahenahe nō, um, Lono, nani nā leo ʻelua o nā kāne a me nā wāhine. Um, Ua mahalo nui ʻia nā mele a me ka manaʻo, a ua ʻōlelo nā ʻIlima Pololei, kūpaʻa me ka lōkahi, pēlā nō e puka lanakila ai. Mahalo no kēlā manaʻo. No laila, nui ka mahalo o mākou Kanaeokana iā Puʻukukui Watershed Crew no ko lākou hana maikaʻi. A i mea e hoʻomaikaʻi aʻe ai ko mākou hana, e ʻoluʻolu, e kōkua mai iā mākou. E hōʻike mai i ko ʻoukou manaʻo kākoʻo a i ʻole inā he manaʻo e e hoʻomaikaʻi aʻe i kā mākou hana ma ke ana manaʻo kanaeokana dot net slash survey i maopopo iā mākou ko ʻoukou makemake. A ʻo ka mea ʻē aʻe inā makemake ʻoukou e ʻike i nā pukana e hiki mai ana, hiki ke nānā kanaeokana dot net slash schedule. A ma laila nō i ʻike ai i kā mākou hana um, e hiki mai ana. No laila, i kēia Pōʻalima, aia ana ʻo Kamaka Kukona a me um, Kamalei Kawaʻa no Maui mai, he pule no Maui kēia, um, e E wehewehe i ko lāua manaʻo no ka haku mele a me nā mea hou aʻe o ko lākou hula a me nā, yeah, ka hoʻokani pila a pēlā aku. No laila, nui ko mākou aloha iā ʻoukou, ke Akua pū, a hui hou aku, aloha.